D'Wuert huet elo direkt den Här David Wagner. Jo, merci, Här President. Mir wäerten dee Projet de loi och mat droen. Mir sinn der Meenung, datt et wierklech an déi richteg Richtung geet. Et féiert eng ganz Partie Mesuren an, wéi och de Prinzip vum Pollueur-payeur. Et hätt kéinten nach méi wäit goen. Et gi Länner, déi eng total Interdictioun agefouert hunn, wéi Dänemark zum Beispill. Mee mir mengen trotzdeem, dat dat heiten eng richteg Mesure ass an et ass och eng Iwwerleeung wäert, well wann een u sech aner Mesuren hëlt wéi just de Maartmechanismen ze vertrauen an der Klimapolitik zum Beispill, wéi dat an aner Domainer ass, de Fall ass, da kann ee vill méi efficace sinn. Mee doriwwer kënne mer méi spéit diskutéieren. Mee dat gesot, mir wäerten dee Gesetzprojet matdroen. Merci. An domat huet d'Wuert.